Rialtra, Brau, Guarda del Solis, 8, Gergia Cirina, Arzen, Venuta, Silva, Pinna, Caldero. In panchina, governatore Mura, Ferrari, 8, Marra Scocciu, Macis, Pinoli, Cipseni, Manca, Visu. Molese, Senartidis, Russo Cucchi, Bozzeroni, Nanni Primogo, Rosano, Rolandone, Vico Biadis, Vico Cocco. Allenatore il signor Brasetti, in panchina Peppas, Calvisi, Valapiu, Guardioni, Gallo, Ilario, Alfano, Muriel Galeatis.